Good morning guys. Sana. Kung paano. Grabe lapok. Sana. Lapok pa mo. Wala na tubig. Lapok na yun. Grabe. Ano. Lapok ka no. Oh. Kabaha. Ang lapok. Di na tubig. Lapok na. Oh. Sana magtelo. Mga gasol tila po ka maskas po tubig ron. Okay guys, ay kung yung nalapok guys, napok sana rin nasa pataling napok ka rin. Nag-ingon na unsa na ni. Nagbaha naman ni. Lapok eh, tubig na lapok eh. Ah,